Shalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, i ja pa pe kita ringan. Sendah kita jumpa i bas pengoratenta kerna bahan pekan doa i bas berngi wari si peempatken, Rabu, 4 Juni 2025. E maka guna ngorati Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, keleng atendu tetap nemani geluh kami. Bujur Tuhan, iberendu kami tetap kesempaten guna menikmati pekan doa GBKP. Paksa enda ate kami mereken diri kami guna erlajar kerna katandu. Tuhan si nampati, alu kesahndu si badia, gelah tambah pemeteh dingen pengertin kami kerna katandu, jadi kami pelaku firman Tuhan. I bas gelar AnakNdu Tuhan Jesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas pekan doa berngi si peempatken enda, ibuat erpalasken Pengerana 3 ayat 1 seh 8. Janah si jadi temata i bas pekan doa berngi si peempatken enda e me, jadi i bas paksana. Kekelengen ni Tuhan, lit kita paksana sedih, lit kita si paksa enda ermeriah ukur, lit kita si sura-suranta seh paksa enda lenga tersehi. E maka kai pe si jadi perasaanta wari enda, Kata Dibata i bas pekan doa si peempatken enda jadi tambar guna nambari pusuhta. E maka kekelengen ni Tuhan, Kitab Pengerana penulisna e me Raja Salomo. Raja Salomo itandai raja si pentar, sebab kepentaren kin si ipindona man Dibata gelah ngasup nehken sura-sura Dibata. E maka kerina si itulis Raja Salomo i bas Kitab Pengerana enda merupaken buah perenungenna i bas ndalani kegeluhenna. Janah si menjadi tema i bas Kitab Pengerana enda e me, sia-sia me geluh enda, dalam tanda kutip, adi la ras Dibata. E maka terkhusus i bas Pengerana 3 ayat 1 seh 8 enda, Raja Salomo nuriken kerna si nasa lit erpaksa-paksa kap. I ja i bas ayat 1 ituriken, maka kerina si nasa lit i bas pertibi enda jadi i bas paksana. Kai saja paksa-paksa si terjadi e? E maka i bas ayat 2 ituriken, maka lit paksa tubuh, lit paksa mate. Adi i bas ayat 4 ituriken, lit paksa erceda ate, lit paksa ermeriah ukur. Adi i bas ayat 6 ituriken, lit paksa kebenen, lit paksa ndatkenca. Adi ayat 8 ituriken, lit paksa ncidahken keleng ate, lit paksa ncidahken nembeh ate. E maka arah Pengerana 3 ayat 1 seh 8 enda ngajarken man banta, maka kegeluhen enda la terlepas arah waktu. E maka i bas ersura-sura kita retreat, PA lapangen, pasti sitentuken waktuna. Jam piga, katawari, adi siidah temanta leben seh asangken kita, sisungkun, "Enggo dume kam seh?" Adi sibegi temanta masuk rumah sakit bahkan idilo Dibata, nungkun kita, "Ndigan nai?" E maka pelaksanaan pekan doa se-GBKP enda pe lit waktuna, janah dekahna 10 wari. Bahkan adi nulih pe kita ku bas masa penciptaan, maka Dibata nepa doni enda menaken wari si pemena seh wari si peenemken. Janah i bas wari si pepituken, Dibata pekesahken. E maka durasi waktu Dibata nepa doni enda 6 wari. E maka nggeluh i bas doni enda, menaken tubuh seh mate, ndigan dingen kai pe si rencanaken, ras kai pe si terjadi, kerina erwaktu. Jenari arah Pengerana 3 ayat 1 seh 8 enda ngajarken man banta maka nggeluh i bas doni enda lit dua warna kegeluhen. Dua kutub si berbeda, si harus sialaken dingen sidalani tep-tep jelma. Baik sakit ntah sehat, tangis ntah tawa, ceda ate ntah ermeriah ukur, mehuli ntah jahat, tubuh ntah pe mate. Janah i bas si e kerina Dibata si netapkenca. E maka suka ras la suka harus ihadapi. Maka arah enda nuriken maka Dibata e me si mada waktu. Dibata e me skenario kegeluhenta. Maka kegeluhenta tuhu-tuhu i bas kendali Tuhan. Jenari arah dua warna kegeluhen mengajarken man banta maka selaku manusia kita terbatas dingen lemah. Jenari arah Pengerana 3 ayat 1 seh 8 enda ngajarken man banta maka nggeluh i bas doni enda suka duka silih berganti. La selamana suka, la selamana duka. E maka la lit si kekal. Si kekal hanya Dibata. E maka ikataken Dibata e Alpa ras Omega. E maka adi lit kita si sedih paksa enda, pasti i bas waktuna berganti jadi sukacita. Bage pe adi lit kita si senang paksa enda, pasti i bas waktuna berganti jadi kearun ate. Jenari adi lit pe kita si sura-suranta langa tersehi, pasti i bas waktuna tersehi. Janah kerina kita si nggeluh paksa enda, pasti lit waktuna kita pe idilo Dibata. Tapi kerina situasi kegeluhenta paksa enda langa terjadi, langa lit perubahan, erkiteken langa seh waktuna. E maka, adi si imani Pengerana 3 ayat 1 seh 8 enda, maka kegeluhen enda kerinana erpaksa-paksa, la lit si kekal, hanya Dibata si kekal, maka i bas kerina musim kegeluhenta, pagit, macem, meser, entebu, tetap sijadiken Dibata e nomor sada i bas kegeluhenta. Tetap mehamat dingen meteruk ukur i lebe-lebe Dibata. Bage pe adi si imani Pengerana 3 ayat 1 seh 8 enda, maka sipersiapkenlah dirinta i bas ngalaken situasi kegeluhenta. Harus sipersiapken dirinta ketika kita ngalaken la bagi ukur, harus ka sipersiapken dirinta ketika kita ngalaken si la bagi ukur, harus sipersiapken dirinta ketika kita akan kehilangan kalak si keleng ateta arah kematen. Harus kerina si terjadi i bas kegeluhenta, harus katawari pe kita ersikap guna ngalo-ngalosa, gelah i bas seh pe pagi waktuna enggo siap kita ngalokensa. Jenari i bas si imani Pengerana 3 ayat 1 seh 8 enda, maka i bas ngalaken perbeben kegeluhenta, rikut pe sura-suranta si langa tersehi, harusna la erbansa kita menyerah, mencari jalan pintas, minum racun, bunuh diri, tapi tetap berjuang, tetap setia mengikuti proses, tetap lit semangat, dingen tetap lit harapan si mbaru erkiteken kerinana erpaksa-paksa. Tapi bagi turah pengakun ngataken, nimai e me hal si membosanken, maka i bas ngalaken perbeben e, nimai tersehina sura-sura e megati turah kekuatirenta, turah kebiarenta, la lit kesabarenta, megati sibandingken dirita sendiri ras kalak si deban, jenari sihakimi dirita sendiri, sisalahken dirita sendiri alu ngataken, "Aku si liahna, aku si la erluhu." E maka la lit semangat, kote, la lit nari harapan si turah. E maka cara mengatasi pikiran-pikiran negatif, gelah kita tetap tenang, kuat menikmati proses tanpa protes i bas menanti waktunya Tuhan, e me alu ertoto, erpengendes man Dibata. Sebab Jesaya 55 ayat 8 seh 9 ngataken, "PerukurenKu la bali ras perukurenndu. DalanKu la seri ras dalanndu. Bagi langit dauh ganjangen asa doni, bage me dauh ganjangen dalinKu asangken dalinndu. PerukurenKu asangken perukurenndu." Jenari Jeremia 29 ayat 11 pe ngataken, "Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam. E me gelah kam senang, labo gelah cilaka. RencanangKu e mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu." Arah enda nuriken maka sekali pe i bas kita ngalaken perbeben e langa lit siidah titik terangna, tapi harus siinget, rencana Tuhan selalu merancangkan yang terbaik. Rencana Tuhan selalu mereken si mehuli. Dingen i bas Tuhan lit kepastian. Amin. Iya. E maka waktu Tuhan tidak cepat, waktu Tuhan tidak lambat, tapi tepat. Bicara agak ndekah pe siakap ibereken Tuhan, tapi pasti iberekenNa. E maka cara gelahna kita tetap tenang, kuat menikmati proses tanpa protes i bas menanti waktuna Tuhan e, maka sue bahan invokasionta Galatia 6 ayat 2 ngataken, "Sisampat-sampatenlah kam i bas maba baban geluh enda. Alu bage isehkenndu kap undang-undang Kristus." Maka kata sisampat-sampaten i jenda la melulu berupa materi, waktu, tenaga, ilmu. Sebab megati jarak kita berbeda. Kita terpisahken dengan ruang dan waktu ras kalak si ndeher ras kita, ntah pe ras persadanta. E maka, la banci katawari pe kita mengawasi, menemani, mendampingi persadanta e selama 24 jam. Janah adi lit pe pergumulan arah persadanta, adi sihadiri, sidampingi pe ia, labo banci kai ka pe silakoken kita. E maka sisampat-sampaten i jenda maksudna pe termasuk arah ertoto. E maka Pekan Doa tahun 2025 enda, e tuhu-tuhu kal ngajarken kita gelah jadi pribadi si ertoto, janah i bas ertoto e la terjeng fokus notoken dirita saja, tapi pe muat bagin notoken kalak si deban, sebab ertoto e pe caranta i bas nampati. E maka i bas Matius 18 ayat 19 ngataken, "Adi lit i bas kam dua kalak i doni enda ersada ukur kerna kai si ipindondu i bas pertotonndu man Dibata, tentu ibereken BapangKu si i Surga nge pemindonndu e." Hanya alu dua kalak saja, la mesti 100 kalak si ertoto. Jenari alu modal ersada ukur, maka kai si ipindo kita man Dibata, ibereken Dibata. Menurutta, mesera nge ertoto e? Lang, sitik pe lang. E maka situhuna, nampati kalak si deban arah pertoton, e kerina jelma, baik nguda ntah metua, musil ntah bayak, gia i bas situasi masing-masing ngalaken perbeben, tetap banci silakoken. Maka Filipi 2 ayat 4 mpersingeti kita mulihi, "Ola keperlunndu saja ngenca iperdiatekenndu, tapi perdiateken pe keperlun kalak si deban." E maka mari siabekken biak keegoisenta, biak ngido-ngidoita, tapi sipupuklah biak kepate, nampati kinirsadan arih. Segelahna tetap kita menang i bas ngalaken perbeben kegeluhenta. Amin. Terjeng jenda kata Dibata, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo iorati kami. Ipersingeti kami maka geluh enda erpaksa-paksa. La lit si kekal, hanya Tuhan si kekal. Maka kata Tuhan mereken gegeh man kami, gelah kami tetap bersukacita, tetap mengandalkan Tuhan i bas kegeluhen kami. Maka kataNdu enda, Tuhanlah si nuankenca i bas pusuh kami, jadi kami pelaku firman Tuhan. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Selamat melayani, selamat menikmati pekan doa berngi si peempatken. Dibata si masu-masu. Shalom.